Nisoenggipa aro knatimsoenggipa sakantikon rimchaksoa ia gitalgipa video-na. Da·al December jani 17 tarik, 2025. Da·alni video-de na·simangna mija salni bako Bangladeshni student-rang Narendra Modi, jean India government-ni kosako ka·o nange ding·chaoe Narendra Modini photo-rangko jutachi gugake Narendra Modini bimangko noksa tarie wal so·e galangaha. Indakemina ian bisongni ka·o nanganiara skango Pakistan aro Bangladesh dakgrikmiting somoio 1991 bilsini December jani 16 tariko Pakistanrang Bangladeshni public-rangni jako surrender ka·aha aro ia 1991 bilsini December jani 16 tariko surrender ka·aniko pangna bilsian bilsi rikgitan All Bangladesh-o Bijay Dibos ba jakgitel ong·ani salko manianiko dakenga. Apsan dake mija salni bako mijal December jani 16 tariko ia jakgitel ong·anikoba Bijay Dibosko All Bangladesh-o manianganiko dakaha. Aro ia Bijay Dibosko manion mija salni bako Narendra Modi India government jean da·o dongengachimo. Narendra Modiba ia Bijay Dibosko skango Pakistan aro Bangladesh dakgrike ia salo cheaha. Jean December jani 16 tariko surrender ka·ani gimino iako Bijay Dibos ine pangna bilsian manianio mija salni bako Narendra Modiba iako indake bini Narendra Modi an·tang uni Facebook page-o indake aganataha. Sakantinan namgipa Bijay Dibos aro kusi ong·begipa an·chingna. Skango 1991 bilsio an·ching bobilrangoni jakgitel ong·na gita man·aha. Aro ua bilsio janggi galanggipa tomtomao ra·bagipa an·chingni a·songko tomtomao ong·ate janggi galanggipa matgrikrangko mande ra·na krae ba mande ra·aniko dakenba mija salni bako Narendra Modi an·tangni Facebook page-o post ka·ataha aro ia post ka·ako pangchake Bangladeshni student-rang jegalaniko dakaha. Bisongni jegalani miksonganiara Narendra Modi ia Bijay Dibosko maini gimin Bangladeshni bimingko agangija ba Bangladeshni bimingko ra·chapgija. Bisongnisan, Indianisan jakgitel inemingna maini gimin indake aganaha inenba student-rang, Bangladeshni student-rang ka·o nange ding·chaoaniko dakaha. Ian bisongni agananirangko knani gitade, iade Bangladeshni Bijay Dibosa, Indiani Bijay Dibos ong·ja. Uni gimin Narendra Modi ka·sapae na·a Bangladeshni Bijay Dibosko ra·sekna joton ka·nabe inenba Bangladeshni student-rang ka·o nange ding·chaoe Narendra Modini photo-rangko, noksarangko ba bimang dake tarie noksa salenbana wal so·e jutarangchi doke gugake Narendra Modini kosako ka·o nanganiko indake mesokangaha. এই বিজয় দিবস বহু রক্তের বিনিময়ে আমরা পেয়েছি। এই বিজয় দিবস আমরা তোমাকে এমনি এমনি দিব না। শাহবাগীরা হিন্দুস্তানি। জানি, সবাই জানি। জানি, জানি, সবাই জানি। শাহবাগীরা হিন্দুস্তানি। দিল্লি না ঢাকা। Ian ka·o nanggipa ba ding·chaogipa student-rang uamangni aganani gitade bisong dake agananiko dakenga. Narendra Modi chingni Bijay Dibosko ra·sekna joton ka·enga aro ra·sekenga. An·tangni Bijay Dibos ba an·tangni jakgitel ong·ani ong·a inemingna bisong badi ka·ani ba demand ka·aniko dakenga. Iade Indiani jakgitel ong·ja, iade Bangladeshni jakgitelsa. Uni gimin ka·sapae India government chingni Bijay Dibosko ra·sekna re·banabe inenba ding·chaoe Narendra Modini kosako ka·o nanganiko mesokangaha. Aro ia ding·chaoegipa ba ka·o nanggipa student-rang indakeba aganaha. Narendra Modiko chinga indake aganna gita sika. Bangladeshni saksa me·chik Indiachi cha·oe katangaha aro Indiao katnapeaha. Ia Bangladeshni saksa me·chik jean Sheikh Hasinako miksonge agana, iako bisong. Bangladeshni saksa me·chik Indiachi cha·oe katnapea aro ia cha·oe katnapegipa me·chikko ra·en na·a Narendra Modi jrip dongbo aro tomtom ong·e dongbo. Ia me·chik katanggipako ra·e Bangladeshni gimin mokron dal·e nia ong·genchimode indite nang·nan namjawa inenba agananiko dakanga. Aro una griba dingtang dingtang kattarangchi, dingtang dingtang ku·sikrangchi Narendra Modini kosako dingtang dingtang dake kattarangko aganangaha. Ia ding·chawegipa student-rang ba ka·o nanggipa student-rang dingtang dingtang kattarangchi Narendra Modini kosako matnange aganangaha. Bangladeshni saksa me·chik na·song Indiachi katnapia, Bangladeshoni cha·awe katnapia. Iako India government ba Narendra Modi na·a jik chanimingna dongna sikode dongna gita man·gen, biaba ka·na gita man·gen, inemingnaba dingtang dingtang ku·sikrangchi ia ka·o nanggipa student-rang agananiko dakaha. আমি নরেন্দ্র মোদীকে বলে দিতে চাই, বাংলাদেশের মেয়ে তোমার কাছে পালিয়ে গিয়েছে, তুমি মেয়ে নিয়ে সন্তুষ্ট থাকো। তুমি বাংলাদেশের বিজয় দিবসের দিকে তাকিও না। Aro ia ka·o nanggipa student-rang interim government-koba indake mol·moljolangaha. Jean interim government-ko uamang indake agananiko dakenga. Interim government-ko chinga ia somoini bako indake aganna gita ba mol·molna gita sika. Gimik dakgipa relation, India baksa je dakgipa relation-rang dongachim, ia relation-rangko bon·atchina ba ia relation-ko dakjachina, gimik dakgipa relation-kon, Bangladesh aro Indiani relation-ko sera bera ong·ate, maming dakeba India a·songko songsul ine chanani somoi dongja, aro gimik dakgipa relation-kon bon·atchina interim government-koba ia ka·o nanggipa ba ding·chawegipa student-rang interim government-koba indake mol·molangaha.